Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. Le ministre de l'Industrie, du Commerce et de l'Artisanat, Serge Poda, a effectué une visite de terrain sur les sites Fasoya de Ouahigouya, Goursi et Yako. Cette sortie visait à constater l'état d'avancement des aménagements et le niveau d'approvisionnement des boutiques en produits de grande consommation. Les sites disposent déjà d'huile fournie par la SN Citec et du sucre produit par la Sosuco. Le ministre a salué l'engagement des différents acteurs et a réaffirmé la détermination du gouvernement à renforcer le pouvoir d'achat des populations. Quatre locomotives de dernière génération ont été mises en circulation hier 16 février 2026 à Bobo Dioulasso. D'une valeur de près de 7 milliards de francs CFA, ces locomotives sont destinées au corridor Côte d'Ivoire-Burkina Faso. Elles visent à renforcer le transport ferroviaire, faciliter les échanges commerciaux et réduire la pression sur les routes en attendant l'arrivée prochaine de nouveaux wagons. Cette mise en circulation a été lancée par le ministre de la Construction de la Patrie, Mikaïlou Sidibé, en présence du directeur général de Sitarail, Simplice Esso. Une déviation est mise en place depuis hier 16 février 2026 à l'entrée de Bobo Dioulasso pour les usagers de la route nationale numéro 1. Pour cause, la route nationale numéro 1 est temporairement fermée à la circulation afin de permettre les travaux de bitumage de la voie d'accès à l'hôpital de référence de Pala, a indiqué l'agence Faso-Mebo. La déviation a été aménagée au niveau du portique Bienvenue à Sia. Les autorités invitent les usagers à respecter la signalisation et les consignes des agents tout en faisant preuve de prudence. Les résultats du dénombrement des habitats spontanés des secteurs 32 et 33 sont disponibles à compter d'aujourd'hui 17 février 2026. Dans un communiqué en date d'hier, la délégation spéciale de l'arrondissement 7 de Ouagadougou invite les personnes concernées à consulter les listes affichées à la mairie de l'arrondissement 7 Nagrin et à la direction générale de l'urbanisme du Kadiogo. Quant aux éventuelles réclamations, elles sont recevables jusqu'au 27 février 2026. Cette opération s'inscrit dans le cadre du programme de restructuration des zones d'habitat spontané. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Solange Sawadogo. Au revoir. D pʋʋsdã fãa ne yibeoogo wakat wa Mɛd Kɩba Koɛɛsã ne moor wakato dɩl yaa ne sũ-noog tõnd dɩka n na n pʋɩ ne yãmba pipil na n wilg lame tɩ zaam darã ministr la ninga sẽn geta leebga yelle bãmb kell n lagm n gilga Burkina Faso bab sʋsg wotone yaa sẽn na n toog n maan b nif kaseto ne Faso yaara tʋʋma sẽn debd neng ning wotone dɩl wa Yugui, Gursi, Yaako be fãa yɩa minisrã nao d sẽn gomdame ya leebga ministra woto a Serge Poda dɩl b to gesame Faso yaara sẽn tilgi tɩ raaba yaa tõog n sõng nin-buiidã tɩ b paame teeda los-horem wotone wã ne yĩnga a be na kẽnd bʋg zugu dɩl b to maana kaseto b mikame tɩ sẽn zems kaam wotone sɩkre bũmb ning fãa nebã sẽn tara tʋʋlem tʋlsem wotone t'a taoola tʋʋlem pʋgẽ tɩ tõe n sõngba bũmb zãnga no-loeerã sẽn zẽk n kẽ n bõo wotone wã b mikame tɩ rebe be lame ministrã pẽgame neb wa neb nins sẽn naag b tʋʋmã pʋgẽ wã fãa b rãmb mes n moog to-to tɩ tʋʋmda yaa sõma wã la b wilg bala tɩ na n yɩ neere wakat kãng tɩ d sã n kẽ Bobo tẽngã pʋgẽ sãn-biise d na n mikame tɩ beene sor kõ zaam wotone tɩ tɩ ra tʋʋm na n paam pãnga n paase bãng tĩri tɩ yaa tẽr zut wotone sõor na maan b naase la sẽn wa paal wotone wam wã tɩ ministrã tog n kos sor wotone tɩ b na n kelle n dɩk sor woto tʋʋm pʋgẽ dɩlle yaa ligd sẽn ta milliard 7 CFA ligdi la b kẽese sẽn na n yɩl n tɩ tẽra tʋʋma a paam pãng wotone Côte d'Ivoire ne Burkina sʋk wotone dɩl n wilgame tɩ tẽrã sã n tõog tɩ soɛɛ manes tɩ fãa sõma t'a rɩk sore a yaa bũmb sẽn na n sõnge tɩ sorã zug wẽdg ne mobila rũum taabã korg weo bala kẽer na n dɩka tẽ tɩ kẽer dɩk mobila a yaa bũmb sẽn tõe n sõnge arzɛka wɛɛngẽ bala koosmã sẽn lagm n koosd wẽ wã fãa a yaa bũmb sẽn sõngde dɩll sẽn nan gũudi t'a taab wa paas wotone tɩ d zutã sõora yaa bãmb b naas wotone yaa ministr la ninga sẽn geta tẽngã me b yella Mikaïlou Sidibé yaa bãmb n kõ sore tɩ tʋʋmda tɩʋse zaam n daarã. Sẽn sɩng ne zaam n darem sã n bɩ tɩ fo sã n yi wala wagdr kaan wotone n debd bobo f sã n wa tɩ kolge bobo kõom wã wotone na n mikame tɩ zĩig ning wotone b wat n pʋʋs yãmba ne waoongõ Sia tẽngã pʋga. Bienvenue à Sia Oteka. Y mikdame tɩ b kell n laka sor woto n sigs n na n yel nebã tũud n be la b bas zĩiga wotone. Bala sẽn ke log-to yɩ kãseng ning b sẽn na maan paalem t'a be be tam wotone tɩ b boond tɩ pala log-to riirã a gilem gilmã yaa kõn-taal la b maneg n ningd n kɩtame tɩ b yãk sigbe zĩig tɩ nebã tõe n lak wotone n sigbe tɩ b paame n tʋm tʋʋmda dẽla yaa Faso meeb rãmba bãmb n kõ koɛɛgã la vẽenemã. Sãn bɩ sɩd na n wilg lame tɩ sã ne waoogd kaane sags na maan bãmb b yɩ pʋgẽ woto noor luti rãmba la b wilgi tɩ b kẽeme b sõda zagsa woto sẽn lagm n meme wã yaa bɛɛl la vẽensi d sẽn gomda secteur 32 ne secteur 33 waoogd kaane. Dell b yeelame tɩ sẽn sɩng ne rũnã février wã kiugrã sẽn 69 moonã koɛɛgã sẽn yi wa yeelame bala sẽn data fãa tõe n tɩ maana nif kaseto yaa waoogdg arrondissement yopoe yaa délégation spéciale la taood dãmba yaa bãmb n yiis wotone. B yeelame tɩ arrondissement 7 mairie wã a tɩ wilg tɩ nagrẽ gʋls n tabla be tɩ yaa vẽenega sẽn data tõe n tɩ gesame sã n mikame tɩ f me yʋʋr bee beene sã n wa tɩ mik tɩ f yʋʋr ka be be la fo me f zak tɩ be secteur 32 wã bɩ 33 noor loti wã f tõeme n pʋgẽ n sogse tɩ b lagm n ges ne taab wotone. Ned bãmb sã sẽn dat b n pʋgẽ yetɩ mam pa yãmb dɩlla bɩ ya woto la woto wã bãmb dãmba tara sẽn na n sɩng ne woto hal n tɩ tõke février wã kiuga rasem 69 dɩl rasem piig la b kõ wotone tɩ bãmb dãmba tõe n lebg pʋgẽ n wʋm yel-vɩʋʋgo n paase. Dɩl na-kẽn kãngã yaa sẽn kẽed sẽn lebg n getẽ n dat n ges sẽn tõe n maan to-to tɩ vɩɩmã tõog n sake noor luti rãmbã pʋsẽ. Barkam sã n bɩ sɩd kɩbɛɛ tɛk la woto wẽnna sʋsg laafɩ.